pendejo ahí colgando y viste se le hace un pendejo con sangre en el orto. No, pero viste, le digo, mirá, todo, ahí la verdad que tenés tanto pelo que no sé ni dónde está el orto, viste, que a veces tiene, ahí encuentro un pedazo de mierda y digo, acá debe ser el orto, y ahí le meto choto, viste, pero... Encima, viste, la Betty, después de venir a la peluquería, se hace la permanente, después pasa por el puesto Chori, sacando un Chori cargado con chimi, no sé qué mierda, está los pedos en casa, no se banca, Raulito, eso. No, y a veces, viste, el domingo, viste, comimos unos canelones que hizo la Betty, a la media hora se levanta, le digo, andá a lavar los platos, ¿qué te levantás? Dice, no toquía.